Nyob zoo hnub no, hnub no ces yus ib leeg mus saib twm xwb. Yus ib leeg mus saib twm xwb ces kho siab kawg nawb. Yus peb tug twm. Niaj hnub tuaj nyob puag pem roob no, ntsia rau puag tim tej roob li no, puag nram zos lawm xwb. Sab uas tsaus tsaus huab pem no na, ncaj ncaj lub ntsis ntoo rau pem, ces mus rau Moos Tes na, mus rau Moos Tes, mus rau Pab Mas lawm. Ces ho los rau ces no, los rau ntawm tsob nyuam xyuv ntoo me me no ntawd pem ces ho mus rau Moos Nyiav lawm. Mus rau Moos Nyiav, rau Tsag Kas, mus rau Nam Pus lossis Laj Puj ntawd lawm. Ces nyob qhov no kuj pom ho siab zog thiab, thiab xis nyob zog thiab na. Niaj hnub tuaj ua twm qhev saib twm noj zaub li no xwb, tsis muaj ib txoj laj kam zoo ua. Txawm yog muaj no los yus tsis yog neeg txawj neeg ntse, tsis paub ntaub paub ntawv, kuj ua tsis tau thiab. Yog li sij hawm zoo li no ces thiab xab maim no, nim no ces kuj tsis yog neeg ntse, tsis paub ntaub paub ntawv, tsis paub cai ces ua tsis tau nom tswv hauj lwm. Txawm yog koj txawj ntse, ho yog uas yuav mus ua nom ua tswv no los tsis muaj ib pob nyiaj txog plaub tsib puas lab ces mus ua tsis tau nom tswv li na. Ces sij hawm no ces yus yog ib tug neeg uas khwv noj khwv haus neeg liaj neeg teb, ces tuaj nyob pem tej roob no es mus saib nyuj saib twm tej plaub tsib xyoos no ces mam tau muag ib tug. Muag ib tug ntawd ces twb muab cov nyiaj siv tag mam rov los saib saib ces ho tau muag ib tug thiab li ntawd. Ces peb ua neej nyob ces uas tsis paub hais tias kaj ntug yuav zoo li cas, lwm hnub lwm xyoo lwm lub hlis yuav zoo li cas, ces rau rau siab khwv noj hnub dhau hnub. Nej cov uas dhau mus ua neeg muaj nyiaj nyob teb chaws vam meej xws li teb chaws Canada mus rau Fab Kis, teb chaws Amelikas no ces uas nej ho pab txhawb pab hlub peb cov tom qab thiab. Tej qhov niag tsis muaj tswv yim khwv noj khwv haus, tsis muaj tswv yim nrhiav nyiaj no los nej ho qhia tej lub tswv yim tuaj es peb ho mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj na. Nyob tej lub roob uas siab siab kawg, kho kho siab li no xwb ces hais txog kev nrhiav nyiaj los pab rau lub neej ces tsis muaj li na. Lwm tus ces lawv kuj muaj muaj lawv tswv yim, tab sis hais txog ntawm kuv ces kuv ib leeg xwb, hais txog kev tu siab ces kuv ib leeg xwb tsis muaj kwv tij. Niam thiab txiv yug kuv ib leeg xwb es kuv tsis muaj ib tug kwv tij na, tsis muaj ib tug kwv tus tij nyob twg li. Ces tswv yim los qis qis kawg thiab tsis muaj tswv yim mus khwv noj khwv haus nrhiav nyiaj los pab rau lub cuab lub yig lub neej li na. Ces xav ntsoov hais tias ib sim neej khwv saib puas tau yuav ib lub tsheb uas tau caij ib zaug, txawm tsis tau lub kim kim los tsuas tau lub kaum nyuag txheeb dollar tej no los yeej tsis muaj ib zaug khwv nto na. Tsis muaj ib zaug khwv nto li. Pom luag tej thiaj muaj nyiaj xwb yus ces tsis muaj kwv tij pab yus. Tej qhov lag luam tau nyiaj no los Koj mus ua yuav tsum tau ob leeg peb leeg thiab thiaj ua tau thiab. No ces tsis muaj kwv tij ces ua tsis tau li na. Ces niaj hnub tuaj saib twm li no. Nej cov uas phooj ywg nyob rau lwm teb chaws nej ho paub tej lub tswv yim li cas no ces ho qhia, es kuv ho khwv saib puas tau tej txheeb nyiaj los siv los pab rau lub neej. Yav tom ntej he puas dhau ua ib tug neeg uas yuav tau ib lub tsheb caij es tsis mag mus toj roob hauv pes ntxhab li no. Cov phooj ywg na, kuv tuaj pem roob tuaj saib nyuj saib twm li no ces txhawj txhawj tsam nws ho los noj kuv qhov nyuag liaj na, qhov nyuag liaj uas kuv cog rau hauv no na, ob peb tais hauv no. Nyuam qhuav cog tag na, dej kuj me me thiab. Qhov zoo ces ho yog hlua li tag lawm. Tej uas dej loj dej yau no los thiab tej uas av zoo ua noj ces luag cov muaj kwv muaj tij ces luag ua tag na, ces kuv tshuav kuv ib leeg xwb. Niam thiab txiv yug kuv ib tug xwb ces kuv tsis muaj tswv yim khwv noj thiab lub neej los kuv sawv lig lig thiab ces tuaj nyob rau teb chaws no tau 20 ntau lub xyoo no ces mam li los qheb tau qhov liaj me me li no mam ua na. Ces qhov no xwb los yuav tsum tsob tsob fwb zoo kawg li, txhob pub tsiaj los txhoj ces lwm xyoo thiaj tau mov noj no ces saib ob tug twm thiab ua qhov liaj no xwb na. Es nej cov phooj ywg nej saib no los nej ho txhob thuam kuv thiab, rau qhov kuv lub neej los kuj txom nyem kawg thiab es tsis paub ua noj ua haus li cas thiab ua qhov nyuag liaj no thiab saib ob nyuag twm nyob puag pem roob no xwb xwb es nej cov saib pom los nej ho pab txhawb kuv thiab. Kuv ua ib tug YouTube me me kawg, kuv tsis yog neeg muaj suab muaj npe ces tsis nrov tsis tau nyiaj los siv li. Ib xyoos no ces kuv khwv tau peb nyuag pua, 300 dollar mus rau 500 dollar tuaj ib xyoos xwb. Twb tsis nco, twb tsis nto ib txheeb du na. Nej cov muaj tswv yim khwv nyiaj los pab rau lub cuab lub yig no ces ho qhia tuaj, kuv ho khwv saib puas tau na thiaj tsis mag ua liaj ua teb li no lawm. Ces tham los xaus li no xwb es mam nyob zoo nej sawv daws nawb.